Ye raisi namwona hama ndawe, sha Mwenyezi Mungu ngudjo djela uhome. Ho wandzamu, makufu, uka wo ndo yaka undjao, ho mabanda dju. Ye hima yendeza naye ndo wali, ena mretekeleza ze tabu zahe. Yaka uzibalia. Wende makufuli wahatru hunu sha ngodjo homa, ngodjo homa, ngodjo homa. No wazandzo wezi wana no watsu uzandza. Wezi wana. Ngasina toma ukaya. Usoni mwaho. Na pvo waraswili pvanu. Waone tabu. Yaho ula randzi Dibwani hata udje uwaswili pvanu. Hata ze tabu izo ziwaswilo hata Ipembeni. Hata ziwaswili Tsaweni, ziwaswili Djomani. Hata wishao ze kinyume mrongozi wao. Hauka ngo ishiwe heli. Mwananyaho msaidie. Pvala ila. Pvale pare ila. Hata mimi. Waminani kwa wakala uka ngarifa, ye ngarifa nyonga sine. Walona hindru ndanyi, mdjwao hotrende, mrundriye. Na ngasina toma ukaya, kudjadungana ne mwananyaho wa kinyume, nano wananyaho wahe hama, entsi inu pia ngedjo ulekele. Ngariono ze mashini zile ngo Ndzuwani zifanyao. Ngariono ze mashini zile ngo Mwali zifanyao ze paswa emili. Haini ha hali yontsi pia. Kedjaka uharumwa ye Ngazidja. Kutsoka urenga. Hahaya, udje Mitsamihuli uzi. Urenge haha, wende Mitsudje uzi. Izo waramba uka ngodjo zungusa. Ngasina toma uka ngodjo zungusa. Nana siri lo uzongoni, ngasina toma uka kuna urira. Nana si walimadji. Randzi uwaswili pvanu. Ngasina toma uka ngaridjo hundra djumba laho he zindru zitsidomenye. Hauka ezi kedja paro ni kwa mdru tsinaki. Yotsoni kwa udjodjwa ya lele, udjodjwa zo fanya ne zo rasi. Na pvanu tsite shuhuli. Baba nu kwa natso ukubali pia. Opvo tso kasi wahaho, pvake uwatso wahaho. Apvo eza haho ndo tso, oh. Apvo ndo mdru kashanga. Mdru kashanga. Owahaho, ndo wendjeza ze surwa za urongoza, owatso wahaho. Owahaho, ndo wendjeza ze surwa za urongoza, owatso wahaho, no wazandzo wezi wona, no watso uzandza wezi. Inu tsi ndziro. Wanga pvoko, benge ngwarendo wondro, kwadja paro kubali eka wo tsi ndo walao. Na pvanu mrudjwa, hali, hakaka dju, rabisha uwasa. Si ngasina toma uka, randzi le kaulwa na bakanda. Wallah, randzi utsodjo kamba baba ulela dima. Kudja nzulumu esha hangu, nane ntsi kuna nzulumu, ngasina toma uka ngo. Bwana Raisi, mlimadji wa eshe harumwa ze toma rakanizo mwezi wa tsumu, le shamba linu lishindi litowa harumwa takriban ndrovi djana, ikao zikao huziwa Rotary pvala, maraya pia wakao zihundra ra ndrovi, ra mhogo, ra madjimbi, ra ziazi, wandru wakao hundra, miongoni mwa walimadji ikao ngoono ye hazi zira ifanya pvanu ndasi naye, zinatija ikao de zalawa yapvo kwezi. Marahaba kweli. Naam? Ha? Orde? Orde, djau pvala nge salaroni, sije.